Nkoinyora na rituko ria Jumamosi botambe, ekero inche nakorire amang'ana amaya ye chinsa isano na ibere, nigo ochia kwanyorana nabamura abating'u kabisa ase ensemo eria ya Rumba. Bono tiga ndabaariganie baratotebie na narari batwariganereti kabisa. Eiki eria batotebetie ng'a tobwati nyama choma oyeke chinsaga. Bachenchiri gose tiga mbariganie baratotebie ng'a gose mweariganiri kabisa safi kabisa. Sema Bright. Salama kabisa. Kabisa kabisa. Inche nanyare- Naki kwaraya bwata bwatokire. Nabwatokire kabisa. Naki ebinto Ebinto mbuya. Bamenta amaguta ase bakeyia. Bamentete sana. Bareti bareti. Epoint ya amaguta Yes. pedestrians nabo bakorera mono kobua abanto tobwate chigari bono ngosinywa ng'a naki pedestrians naki bakorera mono Eh, Bari- kiagera bari barabwo gotumeka amagoro. bagwaka defea. Eh, Eh, ono. ekero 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 iga monyene egari agoteba ng'a ki mwaroche namentete? Nainwe momente efea. Eh, eh. Eh, lakini bono ense nabo ere igo, mambo ni matatu. Yaya. Otarera mokogoro, Eh. gose opakie egari Bono batete. okoragera nako mopunguze. Bono goika ebidi, mobungusa by the way, inki motwariganeti rero ase ensemo ya Rero Rumba? ebinto ebire ebiya sana. Ehe. For sure Ehe. aye oria otorigerereti etwepangete Ehe. and you understand this rumba Ehe. erumba nostalgia emeburera Emeburera. Naende ekero oroche mbwate eh, kijana mdogo igaa bono not only that Ehe. rero omanyete ntobwate omogeni Omogeni naro? tena murembo sio ti ti hivi hivi Naro ari papa sikagogete ateba ng'a leo niko na murembo Leo kuna mtu eh Omogeni naro ambaye anacheza zile rumba oikire gose Ngocha. Inchera. Around the Sawa corner. ntomobeka bono tiga abageni mwanchumoreri amanye na ngosoa are. Yes, any Yes, sir. other question? Mm, eh naboreti buna omoburere oyo no bwenchoki gose no bwekiarambe. Mang'ana, tari mang'ana ayo oria oturigereti. Ehe. When you talk about emiburera, Ehe. nabo ogo understanding ebinto ebi ebire bie chinguru, ebikari mono. Lakini number one, origererie emiburera nere oye ritimba. Ehe. Omoburere bwe ritimba ekero ogokurasa, Tori gosoma okotigara oo, that means egogwaka naende ogende. Obwekiaramba, iga egogwaka naende o- ogende Kiagera. omogure oye. Ehe. Lakini omogure ere omana, you understand? Omo- kwere eke- ekiaramba nkebwate oboke. So you can understand ase oboke bore, Ehe. omoburero no naye oratake. Okay. Baada ya okoraswa emeburero ya rumba, nostalgia, egento okonyora na oboke ase emesa. Ehe. You enjoy your brains Ehe. because Rumba is the brain therapy. Obongo boko shocks chikobalansibwa chiabekwa iga chibush. Ah, buya sana. Inki omosae agokora ase rumba? Omanyete rumba neya abagaka. Alright. Kwanza rifua riaye neria. Eh, inki omosae agokora ase rumba gose bono? Maete, Ehe. eh, mogo profile omoziki. Omoziki oyo rumba is just like any other music. It's like ng'ende iga aria ase reggae mo mo chituki iga mo reggae ingo ingo bounce bounce. Amo chakobori inki agokora ase reggae, inki atagochiera ekanisa. Eh, rumba music is very educative. Oise gotegerera omoziki o rumba very calm, educative, yaani tori gosweat. Ehe. Iga iga ntori korigamora mono, aa okorigamora ake iga iga, Ehe. kwenda kwabwata ekebwato kiao ase nini, amang'ana aye. Torochi siku hizi bono nonye ne In other words, in other words, for instance, Etagweti eng'ina nekogwa ise. You see, the buddings baria tokoibora nabo oranyore agwete ise. For example, for that reason, ase kondigereria age wise, I'm a father of young men like him. Enyoni. Naro anyore bono inche ongure. Enyoni. So nabo akobwatia enyoni eyere ise. Ah, buya sana omwancho omoriri bono nyora nabarabwo ase rumba Ah, nimete na togosuka bono ekiagera bagotebirie mbabwate omogeni ngocha are ase studio eyio rumba nostalgia eh Emeburera. safi kabisa inche tiga nkorere abwo ase amang'ana amaya ye chinsa isano ibere tomerane chikoraga chinsa ikomi na inche tiga nkaranse ase gete nyore eh, rumba ase enchera gose nyore omoburera one twabwaterana na Abigail Nyanchama oyone buna amariogi ne chibicha agocha ere ase enchera ya bene eriane Brighton Makori.